teman-teman, kali ini saya akan mencoba merujak pisang, yaitu pisang klothok yang masih muda itu. Gimana rasanya? Oke, lanjut kita tarik. Oke, ini ada tapi udah agak tua dia, kalau coba dilihat. Nah itu, yuk kita tarik lagi. Oke teman-teman, ini bisa dipakai ini ya, nggak ada buahnya, percuma dia tumbuh, percuma. Daripada sayang kan nggak tumbuh, lama-lama akan mati dia kalau nggak ada ini, nggak ada buahnya. Oke, kita petik, kita manfaatkan. Oke teman, ini ada yang muda ini. Nah itu ada yang muda. Nah, ini kita akan panjat. Oke teman, sudah mendapatkan yang masih muda ini. Nah, kalau pisang ini banyak bijinya ini, nggak bisa dikonsumsi. Tapi kalau di sahur bisa ini. Tapi jarang juga yang memakai pisang ini. Oke, kita lanjut, kita rujak. Gimana rasanya? Lanjut. Oke teman-teman, kita racik gula dulu, yaitu kita siapkan cabai ini, terus ada terasi, gula putih, gula pasir ya, terus gula merah, garam, asam jawa, penyedap rasa. Oke, kita bersihkan dulu tabenya, kita putik. Ini pedas sesuai selera, kalau saya suka agak pedas nih biar agak bergairah. Oke, kita masukkan tabenya. Oke, lanjut kita pakai asam jawa. Asam jawa udah pisahin sama bijinya ini, kita masukkan. Oke, lanjut kita kasih gula pasir. Ini udah cukup. Oke, lanjut kita kasih garam secukupnya saja. Terus penyedap rasa. Oke teman-teman, kita kasih terasi ini. Nah, oke, kita masukkan. Lanjut kita tumbuk. Oke teman-teman, di sini terdengar backsound pengajian ini. Jadi sebelah sana itu pemukiman warga teman. Oke, yang penting kita fokus rujak. Oke teman, dirasa sudah halus, kita masukkan gula merah. Kita iris-iris ini.
Oke, kita tumbuk lagi. Oke, kita tambahin air dikit. Cukup. Mantap sekali. Oke teman-teman, kita tuang. Sedapnya. Oke teman-teman, kita bersihkan dulu pisangnya. Terus kita kupas jantung pisang yang masih kecil ini. Oh, masih kecil. Yang masih mungil ini. Nah, pisang di sini banyak yang busuk nih, mateng sampai busuk, nggak ada yang ngambil. Jadi ini pisang liar nih. Jadi kalau ini mateng busuk, jadi sayang teman-teman. Kita buat rusak saja. Mungil sekali. Oke, kita tutup teman-teman. Oke, lanjut kita makan. Oke, langsung saja kita makan. Kita buang pucuk sama pangkalnya. Oke, kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap sekali. Makan. Wah, bijinya masih muda-muda nih. Banyak bijinya. Kayak kerikil. Nah, kameramen mencoba rujak. Gimana Mas? Rasanya Mas? Mantap sekali. Oh, kian mah. Mantapnya. Oke, kita belah. Yus, kita makan. Mantap sekali. Kian rek.
Sangat nyedak rasanya. Guys, rasanya sangat mencedak nih. Hmm. Hmm. Kita makan jantung pisangnya. Jantung pisang mini nih, kita makan. Hmm. Kalau jantung ini enggak ngedak ya. Kalau pisangnya yang ngedak. Warnanya agak pink dalamnya nih. Mantap sekali. Ah. Pedasnya seger ini, sangat mantap. Tinggal satu. Mantapnya. Tinggal dikit kehabiskan. Mantapnya. Sangat nyedak rasanya. Kita makan. Udah habis. Tinggal pangkalnya nih. Oke. Nah teman-teman, udah habis. Tunggu video selanjutnya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Oke, lanjut.